Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхне, ҫӗре тирпейлӗн те туллин усӑ курмалла. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те Вӑрнар районӗнче. Кунта кӑҫал ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 919 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Тимӗр утсем кунӗпех уйра тӑрмашаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗме кӑклаҫҫӗ, курӑк ҫулаҫҫӗ, уя тасатаҫҫӗ. Ку ҫӗрсене 15 ҫул ытла сухаламан иккен. Иртнӗ ҫулах 130 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварма тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр услови тӑвас пулмарӗ, 50 гектар туса ку ҫак уйӗнчен тепӗр юлчӗ 80 гектар. Вӑл ӳссе кайнӑ веҫех. Халь сенаж пӗтнӗ, утӑ пӗтнӗ, техникӑсем более-менее свободно, ҫавна шутласа ҫак уйсе кӑҫал вот 80 гектар веҫ тасатса тирпейлесе хураҫҫӗ. Ҫакна кӗрхи акмалла тӑватпӑр. Ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Тасатнӑ хыҫҫӑн ҫӗре тӗпрен вӗтетеҫҫӗ, имҫамлаҫҫӗ, акаҫҫӗ. Пӗлтӗр Вӑрнар районӗнче 1000 ытла гектар ҫӗре ҫӗнӗрен усӑ курма пуҫланӑ. Тата пурӗ 1800 гектар ӗҫе кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.